alfa está neutralizado. Uma máquina, vejo. Parece haver helicóptero inimigo ao norte de sua ubicação. Atenção, acabam de chegar suministros. Escutad, já temos em controle do objetivo Alfa. Voy a hacer un porrito, tío. No he visto a casi nadie este último rato, tío. No sé dónde se ha metido la peña. Oh, un 24-5.